أنثى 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 Σκίδι. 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 Λόγφραδιγκουρ. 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 Öryggi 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 fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá til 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 ríkur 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 Hávaði. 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 Verða. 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 Ásamt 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 ennþá ennþá skíði skíði Lögfræðingur. Lögfræðingur. Öryggi. Öryggi. Fara framhjá. Fara framhjá. Til. Til. Ríkur. Ríkur. Hávaði. Hávaði. Verða. Verða. Ásamt. Ásamt. Þörf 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 fortíð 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 Ökumaður. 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 Mistakast. Mistakast. Mistakast.
Mistakast. Skoðunarferðir. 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 Hvernig? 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 Í. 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 Bolti. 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 Muna. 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 Staður. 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 Þörf. Þörf. Fortíð. Fortíð. Ökumaður. Ökumaður. Mistakast. Mistakast. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Hvernig? Hvernig? Í. Í. Bolti. Bolti. Muna. Muna. Staður. Staður. Borga. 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 Og. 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 Eiga. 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 Fátækur. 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 Þjótt. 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 Veiði. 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 Morgun. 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 Gleyma. Gleyma.
Gleyma. Gleyma. Fela. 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 Sjónauki. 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 Borga. Borga. Og eiga fátækur þjótt Veiði Morgun Gleyma Fela Sjónauki Hægur Hætt Hætt Gult Smellur Smellur Skordýr Munur Munur Lillý Stuttermabolur Stuttermabolur Vara Eldur Eldur Hægur Hætt Gult
Kult. Smellur. Smellur. Skordýr. Skordýr. Munur. Munur. Lillý. Lillý. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Vara. Vara. Eldur. Eldur. Hugrakkur. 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 Halló. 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 Dæmi. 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 Ljóð. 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 Við. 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 Virðingu. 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 Klassískur. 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 Hlýða. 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 Láta. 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 Klúpurinn. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Halló. Halló. Dæmi. Dæmi. Ljóð. Ljóð. Við. Við. Virðingu. Virðingu. Klassískur. Klassískur. Hlýða. Hlýða. Láta. Láta. Klúpurinn. Klúpurinn.
Ski. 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 Skýrsla. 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 Ráðleggja. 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 Hjálm. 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 Miða. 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 Heilbrigt. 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 Skæri. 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 Málið. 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 Tígristýr. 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 Reikistjarna. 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 Ský. Ský. Skýrsla. Skýrsla. Ráðleggja. Ráðleggja. Hjálm. Hjálm. Miða. Miða. Heilbrigt. Heilbrigt. Skæri. Skæri. Málið. Málið. Tígristýr. Tígristýr. Reikistjarna. Reikistjarna. Kvísla. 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 Skál. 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 Járnbraut. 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 Villtur. Villtur. Villtur.
Viltur. Halda. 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 Skrifstofa. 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 Vekkur. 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 Fötu. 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 Peninga. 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 Beint. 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 Kvísla. Kvísla. Skál. Skál. Járnbraut. Járnbraut. Viltur. Viltur. Halda. Halda. Skrifstofa. Skrifstofa. Vekkur. Vekkur. Fötu. Fötu. Peninga. Peninga. Beint. Beint. Hreinsa. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Vel. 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 Koma. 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 Hort. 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 Eigandi. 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 Grauta. Grauta.
Gráta. Gráta. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Fljótur. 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 Hreinsa. Í kvöld. Í kvöld. Vel. Vel. Koma. Koma. Horn. Horn. Eigandi. Eigandi. Gráta. Gráta. Í burtu. Í burtu. Fljótur. Fljótur. Borg. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Vondur. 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 Rafmaks. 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 Vægt. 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 Internetið. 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 Vísindamaður. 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 Móðir. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hundur. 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 Borg. Borg. Benda til. Benda til. Vondur.
Vondur. Rafmagns. Rafmagns. Vægt. Vægt. Internetið. Internetið. Vísindamaður. Vísindamaður. Móðir. Móðir. Slaka á. Slaka á. Hundur. Hundur. Athuga. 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 Samskipti. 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 Selja. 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 Hlaupandi. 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 Síðan. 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 Kona. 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 Engill. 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 Eyja. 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 Allir. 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 Hermaður. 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 Athuga. Athuga. Samskipti. Samskipti. Selja. Selja. Hlaupandi. Hlaupandi. Síðan. Síðan. Kona. Kona. Engill. Engill. Eyja. Eyja. Allir. Allir. Hermaður. Hermaður.
Án. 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 Æðislegt. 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 Flutrega. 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 Yndislegt. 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 Menga. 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 Lau. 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 Velkommen. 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 Bróðir. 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 Ferð. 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 Hiti. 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 Án. Án. Æðislegt. Æðislegt. Flutrega. Flutrega. Yndislegt. Yndislegt. Menga. Menga. Lá. Lá. Velkomin. Velkomin. Bróðir. Bróðir. Ferð. Ferð. Hiti. Hiti. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Veikur. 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 Ég. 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 Drottning. Drottning. Drottning.
Drottning. Grípa. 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 Erfitt. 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 Erlendum. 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 Fyndið. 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 Hált. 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 Skoðun. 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 Finna upp. Finna upp. Veikur. Veikur. Ég. Ég. Drottning. Drottning. Grípa. Grípa. Erfitt. Erfitt. Erlendum. Erlendum. Fyndið. Fyndið. Hált. Hált. Skoðun. Skoðun. Elda. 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 Verkfræðingur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Smáralind. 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 Markmið. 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 Hérna. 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 Lexia. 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 Vinstri. Vinstri.
Vinstri. Vinstri. Hava. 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 Aftur. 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 Elda. Elda. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Smáralind. Smáralind. Markmið. Markmið. Hérna. Hérna. Lexía. Lexía. Vinstri. Vinstri. Hava. Hava. Aftur. Aftur. Dreki. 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 Meðan. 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 Lána. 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 Sammála. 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 Rúm. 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 Nap. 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 Húsbóndi. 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 Úti. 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 Máltíð. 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 Ódýr. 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 Dreki. Dreki. Meðan. Meðan. Lána.
Lána. Sammála. Sammála. Rúm. Rúm. Nafn. Nafn. Húsbóndi. Húsbóndi. Úti. Úti. Máltíð. Máltíð. Ódýr. Ódýr. Markaður. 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 Ferðast. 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 Bara. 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 Veður. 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 Sem. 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 Mikilvægt. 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 Frí. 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 Lifun. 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 Staða. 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 Heppni. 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 Markaður. Markaður. Ferðast. Ferðast. Bara. Bara. Veður. Veður. Sem. Sem. Mikilvægt. Mikilvægt. Frí. Frí. Lifun. Lifun. Staða. Staða. Heppni. Heppni.
Náttúran. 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 Tré. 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 Örugt. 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 Bekknum. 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 Clark. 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 Supa. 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 Heiðarlegur. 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 Undarlegt. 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 Hlusta. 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 Náttúran. Náttúran. Tré. Tré. Örugt. Örugt. Bekknum. Bekknum. Klerk. Klerk. Súpa. Súpa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Undarlegt. Undarlegt. Hlusta. Hlusta. Benda. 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 Vista. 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 Leikari. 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 Steikja. Steikja. Steikja.
Steikja. Sólríka. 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 Sjá. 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 Plast. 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 Flugvél. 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 Fara. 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 Hressa. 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 Benda. Benda. Vista. Vista. Leikari. Leikari. Steikja. Steikja. Sólríka. Sólríka. Sjá. Sjá. Plast. Plast. Flugvél. Flugvél. Fara. Fara. Hressa. Hressa. Stór. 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 Hjarta. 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 Engin. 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 Kynna. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Vísindi. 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 Póstur. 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 Virkni. Virkni.
Birkni. Birkni. Leika. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Stór. Stór. Hjarta. Hjarta. Engin. Engin. Kynna. Kynna. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Vísindi. Vísindi. Póstur. Póstur. Virkni. Virkni. Leika. Leika. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Þurrt. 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 Endurvinna. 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 Einmana. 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 Ráðgáta. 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 Hlátur. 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 Frægur. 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 Ástæða. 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 Finnst. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Bókasafn. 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 Þurrt. Þurrt. Endurvinna. Endurvinna. Einmana.
Einmana. Ráðgáta. Ráðgáta. Hlátur. Hlátur. Frægur. Frægur. Ástæða. Ástæða. Finnst. Finnst. Draga frá. Draga frá. Bókasafn. Bókasafn. Vinsæll. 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 Prósent. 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 Senda. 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 Þoka. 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 Jörð. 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 Upplýsingar. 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 Flytja. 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 Trúa. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Tungl. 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 Vinsæll. Vinsæll. Prósent. Prósent. Senda. Senda. Þoka. Þoka. Jörð. Jörð. Upplýsingar. Upplýsingar. Flytja. Flytja. Trúa. Trúa. Á meðan. Á meðan. Tungl. Tungl.
Skýjað. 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 Hala. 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 Fjarverandi. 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 Stað. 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 Miði. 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 Reykur. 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 Verslun. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Kasta. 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 Þjónusta. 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 Skýjað. Skýjað. Hala. Hala. Fjarverandi. Fjarverandi. Stað. Stað. Miði. Miði. Reykur. Reykur. Verslun. Verslun. Nú þegar. Nú þegar. Kasta. Kasta. Þjónusta. Þjónusta. Drykkur. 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 Próf. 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 Eðli. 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 Lif. Lif. Lif.
Lyf. Alvöru. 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 Kalkútt. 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 Listamaður. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Umhverfi. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Drykkur. Drykkur. Próf. Próf. Eðli. Eðli. Lyf. Lyf. Alvöru. Alvöru. Kalkútt. Kalkútt. Listamaður. Listamaður. Flýttu þér. Flýttu þér. Umhverfi. Umhverfi. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Miðja. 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 Leyndarmál. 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 Fótur. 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 Vera. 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 Ofbeldi. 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 Klárt. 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 Aðal. Aðal.
Aðal. Aðal. Gerast. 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 Duglegir. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Miðja. Miðja. Leyndarmál. Leyndarmál. Fótur. Fótur. Vera. Vera. Ofbeldi. Ofbeldi. Klárt. Klárt. Aðal. Aðal. Gerast. Gerast. Duglegir. Duglegir. Fyrir. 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 Vinna. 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 Setja. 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 Stundum. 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 Happen. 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 Block. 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 Brenna. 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 Höfuðborg. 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 Guð. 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 Bygging. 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 Fyrir. Fyrir. Vinna. Vinna. Setja.
Setja. Stundum. Stundum. Happen. Happen. Block. Block. Brenna. Brenna. Höfuðborg. Höfuðborg. Guð. Guð. Bygging. Bygging. Póstkort. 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 Upp. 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 Hvítur. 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 Fullur. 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 Sjampo. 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 Fast. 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 Fein. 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 Líka. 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 Neitt. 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 Hlaupari. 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 Póstkort. Póstkort. Upp. Upp. Hvítur. Hvítur. Fullur. Fullur. Sjampó. Sjampó. Fest. Fest. Fein. Fein. Líka. Líka. Neitt. Neitt. Hlaupari. Hlaupari.
Fu. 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 Fáir. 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 Dagatal. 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 Borð. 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 Heil. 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 Þrettón. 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 Rúta. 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 Leið. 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 Safna. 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 Uppgötva. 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 Þú. Þú. Fáir. Fáir. Dagatal. Dagatal. Borð. Borð. Heil. Heil. Þrettón. Þrettón. Rúta. Rúta. Leið. Leið. Safna. Safna. Uppgötva. Uppgötva. Bjóða. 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 Framtíð. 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 Stemma. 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 Herra. Herra. Herra.
Herra. Spurning. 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 Leikstjóri. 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 Langt. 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 Krakki. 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 Kirkja. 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 Nýtt. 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 Bjóða. Bjóða. Framtíð. Framtíð. Stemma. Stemma. Herra. Herra. Spurning. Spurning. Leikstjóri. Leikstjóri. Langt. Langt. Krakki. Krakki. Kirkja. Kirkja. Nýtt. Nýtt. Töflu. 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 Björt. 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 Sólskin. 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 Afsökun. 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 Mjúkt. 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 Uppáhalds. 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 Vinnur. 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 Framundan. Framundan.
Framundan. Framundan. Kallkyns. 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 Snjór. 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 Töflu. Töflu. Björt. Björt. Sólskin. Sólskin. Afsökun. Afsökun. Mjúkt. Mjúkt. Uppáhalds. Uppáhalds. Vinnur. Vinnur. Framundan. Framundan. Kallkyns. Kallkyns. Snjór. Snjór. Stoltur. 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 Ótrúlegt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Niður. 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 Bardagi. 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 Réttgirningur. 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 Era. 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 Tannlæknir. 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 Heilsa. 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 Stoltur. Stoltur. Berg. Berg. Ótrúlegt.
Ótrúlegt. Hér að framan. Hér að framan. Niður. Niður. Bardagi. Bardagi. Réttgirningur. Réttgirningur. Era. Era. Tannlæknir. Tannlæknir. Heilsa. Heilsa. Sjálfboðaliði. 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 Gott. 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 Planta. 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 Nótt. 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 Passa. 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 Framan. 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 Efni. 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 Röð. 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 Pole. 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 Now. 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 Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Gott. Gott. Planta. Planta. Nótt. Nótt. Passa. Passa. Framan. Framan. Efni. Efni. Röð. Röð. Pole. Pole. Now. Now.
Skada. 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 Sap. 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 Ita. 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 Sterkur. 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 Byggja. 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 Himinn. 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 Hálsi. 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 Hlið. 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 Snjallt. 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 Blæs. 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 Skaða. Skaða. Sap. Sap. Íta. Íta. Sterkur. Sterkur. Byggja. Byggja. Himinn. Himinn. Hálsi. Hálsi. Hlið. Hlið. Snjallt. Snjallt. Blæs. Blæs. Hoppa. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Forseti. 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 Tapa. Tapa. Tapa.
Tapa. Takk. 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 Hækkaði. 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 Myrkur. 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 Vegabréf. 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 Einfalt. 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 Sifjaður. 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 Hoppa. Hoppa. Í gegnum. Í gegnum. Forseti. Forseti. Tapa. Tapa. Takk. Takk. Hækkaði. Hækkaði. Myrkur. Myrkur. Vegabréf. Vegabréf. Einfalt. Einfalt. Sifjaður. Sifjaður. Vegur. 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 Leita. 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 Umdæmi. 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 Banani. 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 Þóku. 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 Bardagamaður. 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 Virðast. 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 Garður. Garður.
Garður. Garður. Hrista. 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 Hrísgrjón. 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 Vegur. Vegur. Leita. Leita. Umdæmi. Umdæmi. Banani. Banani. Þóku. Þóku. Bardagamaður. Bardagamaður. Virðast. Virðast. Garður. Garður. Hrista. Hrista. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hestur. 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 Viðskipti. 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 Sögulega. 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 Hitastig. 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 Annar. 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 Korn. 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 Atburður. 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 Annar. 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 Snofi. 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 Heyra. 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 Hestur. Hestur. Viðskipti. Viðskipti. Sögulega.
Sögulega. Hitastig. Hitastig. Annar. Annar. Korn. Korn. Atburður. Atburður. Annar. Annar. Snofi. Snofi. Heyra. Heyra. Merki. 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 Leikfang. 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 Saman. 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 Leiðtogi. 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 Ungfrú. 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 Frá. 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 Hringrás. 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 Hringur. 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 Sérstakt. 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 Fættur. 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 Merki. Merki. Leikfang. Leikfang. Saman. Saman. Leiðtogi. Leiðtogi. Ungfrú. Ungfrú. Frá. Frá. Hringrás. Hringrás. Hringur. Hringur. Sérstakt. Sérstakt. Fættur. Fættur.
Kaka. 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 Ummönnön. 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 Klippingu. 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 Sína. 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 Staðreynd. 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 Umferð. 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 Fæða. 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 Hættulegt. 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 Dýrst. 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 Hratt. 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 Kaka. Kaka. Ummönnun. Ummönnun. Klippingu. Klippingu. Sína. Sína. Staðreynd. Staðreynd. Umferð. Umferð. Fæða. Fæða. Hættulegt. Hættulegt. Dýrst. Dýrst. Hratt. Hratt. Gott. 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 Venjulega. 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 Rafræn. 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 Rafræn.
Sjón. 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 Góður. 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 Kjóll. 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 Sár. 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 Ljós. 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 Teiknimynd. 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 Gott. Gott. Venjulega. Venjulega. Rafræn. Rafræn. Sjón. Sjón. Góður. Góður. Kjóll. Kjóll. Sár. Sár. Ljós. Ljós. Teiknimynd. Teiknimynd. Píanóleikari. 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 Rannsók. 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 Brútt. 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 Hunang. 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 Tänka. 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 Skilaboð. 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 Kalt. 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 Veltu. Veltu. Veltu.
Veltu. Fast. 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 Rigningarlegt. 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 Píanóleikari. Píanóleikari. Rannsók. Rannsók. Brút. Brút. Hunang. Hunang. Tengja. Tengja. Skilaboð. Skilaboð. Kalt. Kalt. Veltu. Veltu. Fast. Fast. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Fljóta. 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 Mála. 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 Gröf. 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 Stærð. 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 Breyting. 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 Kaupsýslumaður. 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 Blár. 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 Ökutæki. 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 Trope. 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 Saupe. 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 Fljóta. Fljóta. Mála. Mála. Gröf. Gröf.
Stærð. Stærð. Breyting. Breyting. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Blár. Blár. Ökutæki. Ökutæki. Dropi. Dropi. Sápu. Sápu.